Lors de ma visite dans ce phare mythique, les pieds dans l'eau saumâtre, je regarde le ciel bleuâtre. J'entame mon voyage dans ce magnifique ouvrage, au sommet de Cordouan. Je vois des bateaux étonnants. À travers mes jumelles, j'observe au loin l'estuaire qui s'étend, magique. Descendre dans l'estuaire. Seule face à la turbidité de l'eau, je pense à ce que tu me conseillerais, si tu étais encore le soir contre ma peau, et que tu franchissais avec moi ces difficultés. Depuis que tu es parti, je m'évade souvent près de notre estuaire, et depuis cette vitre, par jour de pluie, les gouttes tombent, égales à mes larmes au goût amer. Je pense toujours à toi, épanoui, dansant dans la chambre sous mes yeux éblouis, comme les ondes que laissent les ricochets dans ces eaux-là, dans notre marée. Je ne t'oublierai jamais. Brisé entre ce rouge symbole de notre passion et le noir de mon désespoir, tu seras pour toujours l'être aimé. La mort ne sépare personne. Nous sommes plus forts que cette souffrance qui a déchiré mon cœur si morne et a laissé en moi un goût salé, mais rance. Il est debout devant nous, il nous regarde, nous le regardons. À marée basse, nous te rejoignons. L'eau chauffe, observés par cette biomasse, nous nous baignons. Mais chassés par Poséidon, nous partons. Je vous regarde de haut, je vous domine. Regardez-vous, bande d'humains incapables. Vous avez même peur de vous mouiller. Je vous vois et ne sais que dire, que faire. Je surveille vos terres et vous me rendez visite quelquefois. Mais ma haine envers vous reste malgré tout incurable. Vous n'êtes que biomasse sur un bout de terre. Moi, tout le monde m'admire, me prend en photo. Je suis comme une star. Mais mon passé, mon histoire, compte plus que tout à mes yeux. Mes yeux pleins de phares, parfois pleins de larmes. Je ne suis que veilleuse sur cette mer veilleuse. Je surveille les navires de tous bords et jette un œil au port. Je n'aime pas les humains, mais je vous surveille de loin. Basse marée qui descend, je t'attends. Derrière cette vitre calme, je vide mon âme. Au saumâtre qui va, qui vient, je m'éteins. La vie est faite ainsi, c'est fini. Mes yeux se perdent dans ce désert bleuté. Je me sens seule. Je me noie dans mes incertitudes, mais la liberté m'appelle. Cette petite voix, ta voix, se balade entre les nuages. Elle m'apaise tant. Je ne sais plus pourquoi je suis ici, si je me suis égarée ou si c'était mon but premier. Les vagues éclatent et dansent encore. 1 heure, 2 heures, 3 heures, le temps ne passe plus. Ces formes qui défilent, qui se mélangent, plongent mon âme dans une parfaite amertume qui m'est totalement inconnue. Suis-je bien? Suis-je mal? Au fond, est-ce vraiment primordial? La turbidité de mon cœur est agrémentée par la brise claquant en masse sur les rochers. Tout se mélange. Je pense à tout à la fois. L'âme au vent, j'admire l'espace autour de moi qui déborde de vide. Pourtant, je n'arrive pas à le faire en moi. Seul à regarder l'horizon, seul devant tout ce blanc, seul à observer des poissons, seul au-dessus de l'océan, seul en haut du phare, seul, vêtu de rouge, seul, perdu entre ces mares, seul, détaillant ces nuages, seul à ne faire rien, seul dans l'estuarien. Devant cette étendue et ces vagues, il n'y a plus aucune compétition. Devant cet océan, la liberté est pour moi la seule des évasions. Nous, enfants des marées, sommes tentés de nous y ressourcer, encore et encore. Dans le futur, je vois un vaste horizon. Dans le futur, je vois un vaste océan. Dans le futur, je vois un milieu aquatique. Dans le futur, je vois un monde halieutique.
assis dans ce sable, à regarder cette eau potable, et c'est dans ce phare, à travers le brouillard, que j'admire tout cet art, regardant cette mer sans fin, en pensant à demain.